Bible a numei amelhoina le achihna kihe, khonunga Judea gama lengnu hung hi Abigail thusim ana ngaikhom kit u hite. Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lem kit uve. Tunia isei diu thusim hi numei chingtah le thil umdan hekhen themtah Abigail thusim ahi. Phat khat laijin Nabal kiti khat aumin, ama hi mihao tah, kelngoi le kelchal tampi aneijin, chule Karmel lhang koma gambih lentah aneijin, hiche muna hi kelngoi mul avo jeh a kiveina abol ahi. Ajinu chu Abigail akitin, numei melhoi tah le chingtah ahi. Ahinlah Nabal vang umji chonji helou, agilou louva chon, mi lungneo le mi lungchom tah ahi. Hiche phat lai hin Samuel athin, Israel pumpi kikhomin alunghempi uvin, lunghempi achai phat un ama khu Ramah a avui tauvin ahi. Hiche lai hin Saul lengpan David tha dinga ahol jing jeh in, David le asepaite Paran gammang vel a aum uvin, hiche lai mun a chun akisel uvin ahi. Nabal kitipa mihaosapa chenna koma hi David ho um ahi jeh uvin, David in jong ama thusim ahet jeh in, hiti hin nikhat hi David in gollhang 10 Karmel lhanga Nabal holdoh a salam gabol dingin asolin hitin ahile, nang din chamna leng hen lang, na insung miten ding jong chamna leng hen. Chule na thil nalo nanei jouse chunga jong lungmon um hen. Kelngoi mul vo nahi kahen, na kelngoi jouse kachinpeh uva, iman asuhset lou nahet ding kadeije. Karmel lhanga kaum sungsea nanei jouse koiman aguhmang lou jong kahetsah nome. Nasohte dongna chun seipeh un nate. Golvah nikho khat le kahung diu ahin, kipah tah a neisan diu kadeijin, neipeh thei neipeuvin, nalhacha keiho le nagol ngaitah David din tia seisah din thu athot e. David misolten David minin hicheng chu Nabal henga agalhut tauvin ahi. Ahinlah Nabal in, David chu koiham, amincha jong kajakhapoi. Tulaiya soh hung jamlut, gamsung dimset ahi. Hoilama kon koi ahi kihelou. Kaneh ding le kadon ding, kelngoi mul vo ho dinga kithatsa hopi iti David le aloite kapeh jing ding ham tin aseitan ahi. Hiche thu asei ho chu David misol ho ahung kile kit un, Nabal thusei chu David henga ahung seipeh tauvin ahile, David jong alunghang lheh jengin asepaite koma, chemjam kiko loijun atile, amahon akiko soh tauvin. Hichun David in jong chemjam akikon, neh le chah ngah din sepai 200 bou adalhan, asepaite 400 toh akon tan ahi. Athilsoh hi lhacha ho khat in Nabal jinu Abigail koma aseitan, gammanga um David in ipupau salam bol dia mi phabep ahin sol ho, ipu uvin aphinset thu najah hitam? David mite hi mi phatah tah ahiuvin, kaumkhom sungseuvin ithil u amang le ase abal aumpon, kelngoi chinga amaho toh kaumkhom sungseuvin, sun le janin eingah un eihong jing uve. Phaten gelin lang ikhat khat bolin, ajole ipu u le insung mite dia manthahna hikhante, ama la aphoh belbulin, koimacha toh kihou thei ahipoi, ati. Abigail in hiche thu ajahdoh phat chun, mangang tah in, changlhah lhon 200, lengpuitwi savun peng 200 dimset, hon minsa kelngoi nga, bu minsa kilogram 17, theichang changlhah a kisem gosa 200 hicheng hi sangante apohsah in, asohte jah a, che masauvin kin hin juinauving atin, ajipa vang ima aseipeh poi. Ajeh chu hiche petna hin Abigail hin ajipa koma hi seihenlang hijongle ajipa hi athunun lou ding ahet jeh a, Abigail hin ajipa koma imacha seilouva aman hitiho jouse hi agontup ahi. Hichun Abigail chu molkon pang khat a sangan a akitol kimvel lena, David le aloiten ahin jotsuh u amui. David in, ikhoh tah a Nabal kitipa thil le lo gammang noiya kana hon pehpeh ham? Anei khatcha mansah louhela kakoi chu hitobang bep ma hi eilethuh ahita ong. Jing khovah kah a mite katha gamlou le Pathen in eideng hen tin agelin, asepaite toh ahung uve. David amu phat in Abigail sangan chunga konin akum loijin tola abohkhup jengin, David khophang atuh in, Kapu, lungset tah in kasei ngaijin, kei themmo ahi jenge. Lungset in khuchi pan nabei, nabelkhu imachan geldan. Amin mingol ahi banga angol a ngol mong ahi bouve. Nasote hung chu kei umlou pet ana hi. Abanin Abigail in hitin jong aseiye. Amelmate thatlou le phula louva koi a chu Pakai ahi. Pakai hingjing mina kihahsel kahi. Namelmate le nasuse nom jouse chu Nabal banga talent mancheh ding ahiuve. Peh dia kathilpoh hi kapun kisanin, nasepaite pen. Kabolkhel thil aumle kapun neingaidam inlang, Pakai dia galsat nahi jeh a Pakaiyin nang le nachilhahte lenga natun diu ahi. Nahinkhon thilse bolda jengin, min goulutah ahon jing banga khattouvin nokhum hen thadin go jongle chun, Pakai na Pathen in huhhingna natin, namelmate vang min gophel boma songchang apehmang bangin Pakaiyin pehmang inte, ati. Pakaiyin thilpha nateppehsa jouse nabolpeh a, Israel leng nahisah teng, ajeh baiya mi tha jeh ham le nangin naphu nakilah jeng hama nalunggim lou ding ahi. Chule Pakaiyin vang naboh teng neisumil hih in kapu, ati. Hichun David in Abigail koma, tunia keitoh kimuto dia nahin sol Pakai Israel Pathen vahchoiyin umhen. Hitobang lungthim pha napeh a, tolthatna kaphu eilahdohsah hitobang thil naboldohsah Pathen chu thangvah in umhen. Pakaiyin nangho eisuhset dasah ahitai. Israel Pathen hingjing mina kasei ahi. Neihung kimupi loi hile chun, jingkhovah masanga Nabal mite katha gamhel diu ahitai, ati. Hichun Abigail thilpoh chengse David in alan, ajah a, inlama kile kit in lunggim datan, nadei chu bolpeh nange, ati. Abigail inlama ahung kile kit le, Nabal in lengho golvah bang golvah loupi tah ana bolin, ju akhama nomsatah ana um phat chun, Abigail in jingkah geiyin imacha aseipeh pon. Jingkah ahung hi a Nabal ajukhama kon ahung limdoh phat in ajinun, thilsoh umchan ijakai aseipeh tan ahile, Nabal akin behseh jengin, atha angoilo der jeng tan. Hijeh chun songtum bangin chat theilouvin akitung den tan. Ni 10 jouvin Pakaiyin Nabal adengin, Nabal chu athi paipai tan ahi. Hichea chun David in Nabal thi ajahdoh phat in, vahchoiyin Pakai, Nabal in eiphinsetna phu eilahpeh tan, alhacha kei thil dihlou eiboldasah tan, agitlou jeh in Nabal chu Pakaiyin talent amatsah tai, ati. Hichun David in Abigail toh kichenna ding thu asohte Carmel lhanga Abigail koma thu agalhutsah tan. Asohten Abigail koma, David in ji a nei dinga nang puija eihin sol u ahi, agatiuvin ahi. Hichun Abigail tola abohkhumin, alhachanu kei akengsohpeh dia gotsah kahi, atin. Abigail akipatdoh loijin, sangan chunga atouvin asoh numei nga akipuijin, David sohte toh alhonin, David ji in aga um tan ahi. Bible a Abigail hi numei melhoi tah le numei chingtah tin akiseijin, 1 Samuel bung 25 a David le Abigail thu akisei tailou. Mun danga amani thusim hi akijih be tapon. 1 Chronicle bung 3 chang 1, 2 Samuel bung 3 chang 3na kimu a chun, David chapa anina Abigail toh ahin Daniel kitipa ama thu hi akiseiyin, hiche tailouvin amani thusim hi imacha akisei tapon ahi. Abigail le David hinkho thusim iseinau banjoma gahet thei be chu, hiche Abigail toh Nabal kichen hi Pathen thilgon ahilouleh Pathen lungdei lam ahilou jeh a chu Pathen in hiche Abigail numeinu hi lampi ahin gonpeh a, Pakai lhacha David toh hin hung kicheng lhon ahi ti jong gahet be u hitin, hiche thusima kona kihilna thei chu ahi ahile, mihem koi hijongle alampi alamlhahna Pakaiya pedoh le Pakaiya kingaiya Pakai tahsan jing ho chu alampi hi vah jingjeng ding ahi ti hi hiche thusima kona gajildoh thei ahi. Tunia David le Abigail thusim iseinau hichan chu ahitan, ibonchauvin damsel cheh u hitin, thusim aban tengle ana kimuto kit tau hite.